Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no mus ua si Xam Vam los ces kuj yog los paub phooj ywg Nyiaj Npis Thoj Paj Qhoom no thiab, ces thiaj li los kom yawg muab yawg tus nyuj cab tawm thiaj li muab thaij rau nej sawv daws tau saib cov thiaj li nyiam nyuj na tsoom phooj ywg sawv daws. Tab sis los ces phooj ywg Nyiaj Npis ho tsis nyob lawm ces tshuav tus niam tij thiab cov me nyuam xwb. Ces kuj kom tus me nyuam tub muab cab los ces cab los khi nres nroos li qhov nej pom no. Ces kuv muab thaij tso rau hauv kuv tshooj channel seb nej cov thiaj li nyiam nyuj seb nej saib nej puas nyiam na. Tus no kuj yog ib tug nyuj txawj kawg nkaus thiab muaj koob nrov npe na tus no na. Tam sim no tu nyob rau ntawm phooj ywg Nyiaj Npis Thoj Paj Qhoom na. Kuj yog ib tug nyuj kub zoo kawg nkaus. Niam tij, cas zoo nkaus sab kub no ib nyuag luv zog lawm? Nws nrau nqa lawm los? Ces sab kub sab lauj sab tom no ces kuj yog hnub ib nrau nqe lawv tus me ntsis ces lub txiv qaum thiaj li hle, thiaj li dhia lawm na. Nws thiaj li ib nyuag luv zog thiab nws thiaj li ib nyuag mos zog lawm. Tus no hais txog cev nqaij xwb zoo tshaj plaws li lawm. Yog leej twg nyiam los txhob ua siab deb, tam sim no tu nyob rau ntawm phooj ywg Nyiaj Npis Thoj Paj Qhoom Moos Pej tus na. Tus no nrau kiag kuv tus nyuj txaij tam sim no muag mus rau roob tshuaj ntawd lawm, tus no nrau raug ib kub mus tob tshaj plaws. Ua rau kuv tus nyuj siab tawv ntawd nws kuj yog tau txav tawm kiag li lawm, tab mas lawv kuj yog nyiam kawg nkaus thiab, lawv muab cab qhov no tuaj mus nrau nyob rau nram Nas Ceeb nrad na. Ces kuv thiaj li soj qab taug lw rov qab los muab thaij dua ib lwm ntxiv rau peb sawv daws tau saib. Cob xub npaum nkaus li qhov nej pom no ntag. Muaj ob lub yim pob ntseg txheem kub thiab, kub uas zoo zoo ces tsis tau luag mus ze na. Plaub qaus los zoo kawg nkaus, rau tes rau taw los zoo kawg nkaus, nyuj sib nraus yog tsuas zoo li no lawm xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Yim los yog kuj nyob tsis deb nyob rau ntawm os, kuj nyob kiag li qhov nej pom no ib dos ntawm qab ntsov xwb thiab. Lub yim nrab qaum ces nyob kiag rau qhov no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no muab pub puv tshaj plaws li na. Yog leej twg nyiam los txhob ua siab deb na. Lub sij hawm no tu nyob rau ntawm phooj ywg Nyiaj Npis Thoj nyob Paj Qhoom na. Yog ib tug nyuj pw zoo kawg nkaus, tus xam zoo kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv yog li ntawd kuv coj nej los mus saib tus kwv tw. Tus kwv tw ces kuj yog ib tug kwv tw nyuj zoo nkauj kawg nkaus. Qhov no ces tsis muaj pob txha tuav li na tus no na. Tus no yog ib tug kwv tw cob xub kwv tw os, thwb no thwb nrau nrau tshav ntag na. Yog leej twg nyiam ntshaw raug no txhob ua siab deb, tam sim no tu nyob rau ntawm phooj ywg Nyiaj Npis Thoj. Yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb tsoom phooj ywg sawv daws, lwm niaj lwm zaus peb mam li rov qab sib ntsib dua.